Khua Adai dŏ hăng gih yơh, ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 25, truh črăn 25, glông 14 truh pơ 30. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Kar hăng pô anŭn či nao pơ ataih, iâu ƀing ding kơna hăng jao kông ngăn kơ gơñu. Ñu jao brơi kơ sa čô 5 tơlŏ prăk, sa čô pơkŏn dua, pô pơkŏn dơ̆ng sa tơlŏ, rĭm čô tui hluai pran ñu. Laih anŭn ñu nao. Tañ mơtam, pô tŭ mă 5 tơlŏ prăk nao mơdrô mơčan hăng pơjing kơmlai 5 tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, pô hmâo dua tơlŏ pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ pô mă tŭ ha tơlŏ, ñu klơi lŏn hăng pơdŏp hĭ prăk khua ñu. Laih sui thŭn yŭn blan, khua ƀing ding kơna anŭn rai hăng yap lăng hăng gơñu. Pô mă tŭ laih 5 tơlŏ ba rai 5 tơlŏ dơ̆ng hăng laĭ: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo 5 tơlŏ, anai kâo pơjing kơmlai 5 tơlŏ pơkŏn. Pô khua laĭ kơ ding kơna anŭn: Hiam biă mă, ih ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơset, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Pô tŭ mă dua tơlŏ rai laĭ mơ̆n: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo dua tơlŏ, anai kâo pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Khua ñu laĭ hăng ñu: Hiam, ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơset, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Laih anŭn pô mă tŭ ha tơlŏ rai mơ̆n hăng laĭ: Ơ khua, kâo thâo ih ha čô mơnuih khĭp. Ih yuă anŏ ih ƀu tơjŭ, ih pơdŭ anŏ ih ƀu sai. Yua anŭn kâo huĭ, hăng kâo nao pơdŏp laih tơlŏ ih amăng lŏn. Anai gơnam ih. Samơ̆ pô khua laĭ glaĭ kơ čơkơi anŭn: Ding kơna sat hăng alah, ih thâo laih kâo yuă anŏ kâo ƀu tơjŭ, kâo pơdŭ anŏ kâo ƀu sai hă? Hơnŭn ih khŏm pioh prăk kâo amăng sang prăk, lơ̆m rai kâo hmâo mă glaĭ tŏm gơnam kâo tŏm kơmlai. Hơnŭn mă đuaĭ bĕ tơlŏ mơ̆ng ñu, đah mơ̆ brơi kơ pô hmâo 10 tơlŏ. Kơyuadah kơ djŏp pô hmâo amra brơi dơ̆ng, hăng ñu amra hmâo rơbeh rơbai. Samơ̆ mơ̆ng pô ƀu hmâo amra mă đuaĭ mơ̆n anŏ ñu hmâo. Bơ gah čơkơi ding kơna ƀu hmâo yua anŭn, pơđuaĭ bĕ ñu amăng kơnăm mŏt gah rơngiao. Ƀơi anŭn amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi tal klâo, hrơi Tết, pơphun thun phrâo anŭn, pơ ƀơi čar Việt Nam ta. Hăng hrơi klâo Tết anŭn, hrơi tal klâo anŭn lĕ jing hrơi pơmơyang djŏp bruă kơnuă ƀing ta. Či lĕ ta hơdip, ta mă bruă, hăng ta pơyơr pơkom kơ Ama Adai djŏp bruă kơnuă ƀing ta, bruă prŏng, bruă anet ƀing ta, bruă rĭm hrơi. Kiăng kơ pơmơyang bruă anŭn, dŭm bruă ta anŭn. Anŭn yơh ta hrơi anai ta pơyơr kơ Ama Adai djŏp bruă kơnuă ƀing ta amăng thun phrâo. Anŭn yơh jing sa mơta tơlơi hiam laih kơ ƀing ta. Ta hră hmư̆ hăng Ama Adai bĕ, djŏp bruă ƀing ta bĕ. Hăng rơkâo Ama Adai gum djru brơi kơ ƀing ta. Kơyua dah ta thâo laih, ta mă bruă hăng kơnơ̆ng kơ dưi mă bruă, hăng mă bruă hmâo yua lơ̆m ta dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, mă bruă hrŏm hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua hmâo laĭ laih amăng hră Yôhan črăn 15, ñu pơhmutu phŭn boh kơƀâo anŭn. Ñu laĭ: Gih dŏ bĕ amăng Kâo, hăng Kâo amăng gih. Tui anŭn gih dưi đua đĭ boh lu, hăng boh troh gih dŏ. Anŭn yơh jing tơlơi kơmlai kơ ƀing ta. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ djŏp bruă ƀing ta hmâo yua kơ ƀing ta, hăng hmâo yua nanao, hlŏng lar, ƀu djơ̆ bruă kơnuă ƀing ta rơngiă đôč ôh, gleh đôč ôh. Tui anŭn, kah hăng tơlơi Yêsu Khua pơhmutu anai, ñu jao brơi kơ ƀing ta dŭm bruă anŭn. Hăng ñu kiăng kơ ƀing ta hmâo kơmlai dua wơ̆t hloh. Tui anŭn yơh, tui pran ta anŭn ta dưi mă bruă anai adih djŏp mơta. Hăng kiăng kơ hmâo yua kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ bruă ta pơrăm ta ôh, ƀôdah pơrăm mơnuih pơkŏn. Amăng hrơi anai ta hmư̆ mơ̆n amăng tơlơi pơđŏk tal sa, tơlơi ơi Nôê ia lip pơabih lŏn tơnah. Yua hơget? Yua tơlơi soh mơnuih ta. Jing anŭn, dŭm tơlơi mơnuih ta kiăng ƀu hmâo yua ôh kơ ƀing ta. Samơ̆ jing răm kơ lŏn tơnah abih. Ta ƀuh rơnŭk ƀing ta tui ta anai. Kar kaĭ mơ̆n. Glai ta abih răm. Lŏn ta abih rai yơh. Ƀu hmâo dŏ tah. Hăng ta ƀuh hmâo lu tơlơi kah hăng rơbŭ kơthel, ia lip dơ̆ng. Anŭn yơh yua kơ tơlơi soh mơnuih ta. Rơnŭk anai ƀing ta hmư̆ arăng laĭ nanao, tơdah mơnuih ta ƀu hmâo pơplih amăng tơlơi ta yua, amăng tơlơi ta mă bruă, lŏn ta anai amra răm abih. Yua anŭn yơh, anŭn sa mơta tơlơi pơhơdơr brơi kơ ƀing ta. Mơtô tal dua dơ̆ng, tơlơi Ama Adai jao brơi kơ ta. Mơ̆ tŭ amăng thŭn anai lĕ ta hơdơr pơmĭn kơ sang anŏ ƀing ta. Biă mă sang anŏ ƀing hlăk ai phrâo pơdŏ. Anŭn yơh kiăng kơ sang anŏ ƀing ta đĭ tui amăng tơlơi mơak. Samơ̆ ƀing ta kah hăng mơnuih Ama Adai jao brơi kơ ƀing ta. Bơnai Ama Adai jao brơi kơ ƀing ta. Rơkơi arăng jao brơi kơ ƀing ta. Ană bă Ama Adai jao brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo pơmĭn ôh, ƀu hmâo hơdơr ôh, ƀu hmâo gir ôh, ƀu hmâo iâu laĭ ôh brơi kơ sang anŏ ƀing ta. Yua anŭn yơh ƀing ta kah hăng lui raih mơnuih Ama Adai jao brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn ta ƀuh lu sang anŏ ƀu mơak ôh, răm hĭ, klaih rơkơi bơnai. Brơi kơ ƀing čơđai jing drit druai lơ̆m amĭ ama ăt dŏ hơdip. Anŭn yơh tơlơi rơngiă. Samơ̆ tơdah sang anŏ ta đaŏ gưt kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai, iâu laĭ brơi kơ tơdruă nanao, Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta thâo mŭt sa hrŏm, thâo añ kơ tơdruă, thâo pơkhăp hrŏm. Jing sang anŏ mơak biă mă. Mơak biă rơkơi bơnai thâo pơkhăp hrŏm, thâo wai lăng nao rai. Mơak biă ană thâo săng, thâo hmư̆ amĭ Maria, thâo sŏm hmư̆ amĭ ama. Anai, laih lăng thâo iâu laĭ brơi kơ amĭ ama mơ̆n. Anŭn yơh, tơdah tui anŭn sang ta hmâo kơmlai, mơak biă mă. Sang anŏ mơ̆ng phŭn hmâo dua rơkơi bơnai, kơnh hmâo ană tal sa, ană tal dua, ană tal klâo, leng kơ hiam soh, hiam gah drơi jăn, hiam gah pran jua. Anŭn yơh jing tơlơi yôm mơak kơ amĭ ama, mơak kơ abih sang anŏ. Tui anŭn yơh, lơ̆m pơphŭn thŭn phrâo anai, ƀing ta hơdơr pơyơr kơ Ama Adai djŏp bruă anet prŏng ƀing ta. Ama Adai jao brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo kơmlai dua wơ̆t hloh. Rơkâo Ama Adai pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ djŏp bruă ƀing ta anet prŏng hmâo kơmlai brơi kơ ƀing ta dua wơ̆t hloh. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.